Sefru sɛiɣ-t d amrafeq, ma di lferḥ, ma di tmara, i s-yettiẓid lmenṭaq. Sɛiɣ-t d arfiq n dima, leɛmer d iyi-yeǧǧa weḥd-i. S idis-iw yal ass yezga deg yiṭij neɣ di tili. Imsefliden n temseflidin anda ma tellam, azul, merḥba yes-wen ar Radyu Tiziri. Akken i twalam, axxam yeɛmer, yid-neɣ inebgawen n lḥerma, yak d Ḥanafi, imi ay nniɣ azul. Azul a Lḥamid, azul akk i Ɛumar, i Lewnis Ayt Mengellat i yellan ass-agi d inebgi-nneɣ, mwaji n Radyu Tiziri. Imsefliden, timseflidin n Radyu Tiziri, ad d-nini akken ussan aql-aɣ qrib ttazzalen, qrib ad naweḍ à le 26 novembre, f 8, un samedi, di Accor Arena. Justement, ticki akka ad nemmeslay ɣef l'Accor Arena, le Bercy, widak i as-iqqaren, ass n 26, et puis d Ɛumar, imi ay nniɣ azul, netta ad aɣ-d-imeslayen xilla neɣ aṭas ɣef le Bercy-agi. Azul fell-awen, azul a gma Ḥanafi, azul a gma-tneɣ Ḥamid, Lewnis, azul d ameqqran. Nekkni s lferḥ d ameqqran anda ara d-nemlil d unaẓur i nḥemmel, i ḥemmlen akk Imaziɣen s umata, di tzeqqa tameqqrant, tagi d l'Accor Arena, anda di lehna ad nesɛeddi tagnit igerrzen d Lewnis Ayt Mengellat, imi akka yesnuma akka tizeqqa, ayen lɛali, di l'Olympia ɣer le Zénith, tani yewwi-yaɣ ɣer l'Arena, dɣa ɣef wannect-agi kan ad as-iniɣ tanemmirt tameqqrant. D ass amezwaru i d-tusiḍ ɣer daki a Ɛumar. Acḥal d abrid qqareɣ-ak, as-d ar Radyu Tiziri. Amek i d-tufiḍ Radyu Tiziri? Tgerrez, et surtout ass-agi côté de Lewnis, dɣa d tasekkurt timellalin. Tanemmirt-ik a Ɛumar. Lewnis, azul fell-ak. Azul Ḥamid, azul i wigad d-yettḥessisen akk. I ɣ-d-ittwalin aussi. Voilà. Nettu l'image. C'est vrai, c'est vrai. Nekkni aṭas i nexdem s ṛṛadyu, Ɛumar aussi, txedmeḍ akka deffir umikru, temmeslayeḍ akka à la radio. Tura la radio, c'est vrai que nɛedda akkin. Dɣa bɣiɣ d asteqsi, Lewnis, l'internet-agi, leḥwayeǧ-agi kan timaynutin i la d-yesnunfun. Keččini, tu es proche, neɣ xaṭi, neɣ... Ah, je suis très, très loin. Kra ɣad i d-yini, je suis très, très proche, non ? Je suis très loin, mais en même temps, je suis très proche grâce aux enfants. Arrac, tmarraw-iw, d nitni i iqefzen deg wannect-agi. Annect-a, sɛiɣ yelli Ḥayat, d nettat i ixeddmen la gestion, c'est elle qui gère, isem-is, le site officiel. Oui. D nettat i t-id-ixelqen. U Ǧaɛfer daɣenni, u même ula d agad nniḍen, am Ṭariq, am Ribuḥ. Xeddmen akka, yessnen i lecɣal-agi n internet. N internet. Réseaux sociaux et tout. Nekk selleɣ kan akka, ttɛeddint kan akka. Mi d ayen ifazen aṭas, aṭas l'internet, xaṭac tura, mačči kan zik-nni, belli kan ad d-taweḍ l'information, il faut attendre, surtout kni deg tmurt n Leqbayel. Tura neɛlem à la seconde près, neɛlem d acu i iḍerrun, d acu i yellan, d acu, d ayen yelhan s waṭas. I d acu-tagi, d acu i yessefraḥen si internet, axaṭer, voilà, akka, acu tura tiliḍ akka, qqaren ttmeslay dagi, neɣ d-walin, aɣ-d-slen di Marikan, aɣ-d-walin di Marikan, di Kanada, di tmura, voilà, di tmura s umata ttwalin-aɣ-d, voilà, c'est la révolution, tura. Exactement, voilà. Voilà, donc d asteqsi amezwaru, donc puisque tbeɛdeḍ, ur zmireɣ ad k-d-rnuɣ kra n yisteqsiyen ɣef annect-agi, imi d-tenniḍ d arraw-ik, ben voilà, c'est la génération future, pourquoi pas. Oui, la génération n les réseaux sociaux, n internet, donc, voilà. Nekkni on est dépassé. Tanemmirt. Alors, ad nuɣal qbel ad nemmeslay, bien sûr, ɣef le 26-agi. Ẓriɣ belli tesɛeddaḍ di tmeɣriwin dahi di tmurt melmi kan, txedmeḍ aṭas n tmeɣriwin dahi, 12. 12 n tmeɣriwin. 12, yakk, sebɛa, mbeɛd xemsa. Xemsa. Xemsa, ay, xemsa d sebɛa, ça fait 12. Anda i tḥulfaḍ iman-ik akken iwata, xaṭer ẓriɣ tɛeddaḍ d Micli, tɛeddaḍ truḥeḍ ɣer Wehran, aṭas n tzeqqiwin, ma neqqar akka, neɣ les salles i d-tɛeddaḍ, et pas que les salles, puisque même à l'extérieur txedmeḍ. Xedmeɣ même les stades, u d les stades i yettagad bnadem, axaṭer ur teẓriḍ amek. Meɛni zemreɣ ad ak-iniɣ, ass-agi ur zmireɣ ara ad d-iniɣ anta lǧiha i ixuṣṣen ɣef tayeḍ, neɣ i izaden ɣef tayeḍ. Anga i d-ɛeddaɣ, tgerrez akk. Que ça soit le public, que ça soit... Le public, l'organisation, kulci, kulci deg umkan-is. Ur ǧǧaleɣ ara akken. Wellah ma ǧǧaleɣ akken. Xaṭer nekkni ma nexdem akkagi tameɣra, nettagad, surtout si lǧiha l'organisation, yettxaṣṣa. Tikkelt-agi ur ẓriɣ ara acuɣer. Ur sɛiɣ d acu i ixuṣṣen. Wellah ar tɛedda, ɛeddant 12-agi irkel, ama tagi d Remḍan, ama tagi d unebdu, mbeɛd ɛeddant. D acu k Tizi Lǧameɛ, di Micli. Di Micli. Voilà, bɣiɣ justement ad hedreɣ. Nugad-itt yakk axaṭer yettma telli, mačči d stade kan, tzemreḍ ad tkecmeḍ, agad i d-ikecmen, les spectateurs kecmen-d ɣer stade. Ɣer stade. Meɛni yakk ayen d-izzin i stade-nni, yettma win d-yusan yezmer ad, même agad i d-yusan ɣer dinna, i d-ittwalin mebɛid, gerrzen. Ṣṣut yeffeɣ-d akken iwata lḥal. Ṣṣut agad i ixedmen ṣṣut tikkelt-agi, gerrzen. Gerrzen maḍi maḍi. Omar, ça t'a fait plaisir mi d-nebder Micli, justement. Telliḍ dinna, Omar? Oh, mačči din i lliɣ, dagi lliɣ, mais j'ai assisté aux préparatifs dinna, avec toute l'équipe Saoudi Production, avec Yidir et tout. Et en même temps, j'étais en parallèle avec Farid, nettmeslay akk ɣef annect-agi-nni. C'est vrai que c'est Farid Ouahmed. Voilà, Farid Ouahmed, il est avec nous. De toute façon, Farid, non, Farid Ayt Mengellat, nekk qqareɣ Farid Ayt Mengellat, smeḥ-d a Lewnis. Kkseɣ-asen-ten i Ouahmed-agi. Ussan iɛeddan, smekta ḥkiɣ-d akka fell-as, ṭṭfeɣ lpurṭabl-inu, yessawel-iyi-d, yekteb-d, nekk ketbeɣ-t Farid Ayt Mengellat. Yenna-k Ǧaɛfar, yenna-k ɛiṭ, rniḍ-t-id ar ɣur-neɣ. Neɣ ɣer dayen. Et pour te dire que c'est, en fait, c'est, voilà, c'est l'honneur de la région, déjà, d ayen ɣas ferḥen aṭas, aṭas. Et justement, bɣiɣ ad ẓreɣ a Lewnis, keččini yellan dinna, tecniḍ dinna di Tizi Lǧameɛ, amek i tḥulfaḍ, ɣas akka imeḍqan nniḍen, ẓriɣ akken tferḥeḍ s waṭas, mi dinna ma tsekdeḍ ad tɣenniḍ, akka tsekdeḍ ar, meḥsub ar lǧiha tayeffust, ad tafeḍ lǧiha-nwen, lǧiha tazelmaḍt ad tafeḍ lǧiha-nneɣ, Aẓru n Ṭhur, c'est-à-dire ḍewren-ak-d idurar, amek i tḥulfaḍ iman-ik? Ok, ulac le chauvinisme, hein? Non, c'est pas du chauvinisme, meɛni tettuḍ yiwet n lḥaǧa. D acu-tt? C'est que sanga xeẓreɣ, sanga muqleɣ, d ṭṭlam. C'est vrai. D ayen yellan. Ayen d lḥuza kan. C'est vrai, c'est vrai. C'est vrai. S tafat n llambat yakk i yellan dinna. Nwala-t, lbaqi nniḍen ur t-walaɣ ara. Meɛni ẓriɣ. Mais, ssneɣ, bien sûr. Tsemma tamurt-iw ayenni. Ouais. Mais deg wallaɣ-ik, ça veut dire qu'en fait, c'est comment tu... Deg wallaɣ-iw ẓriɣ yakk anga i d-ṣebḥent. Yal taddart ẓriɣ anga i d-ṣebḥent. Ouais, c'est ça qui est... Dɣa ma necɛel kan tafat, atan taddart n Yiɣil Uɛlas. Tafat. Anda i tecɛel s tafat-is. Nekki asteqsi-w yakan, Ḥamid, faki d-nehder akk i takka-gini, mi k-yenna Mass Lewnis Ayt Mengellat, yeɛni deg iruḥ d tamurt-is, ama iruḥ ar Bgayet, neɣ di Micli, neɣ d tamurt-is. Nekki asteqsi-w, qqaren ishel ad yali yiwen, ishel ad taliḍ. Mi yuɛer ad teqqimeḍ di tqacuct. Lewnis Ayt Mengellat 55 iseggasen di ccna. I 55 iseggasen di tqacuct. D acu d sser? Sser, ma nezmer ad nsemmi akka, seg di leɛmer i yuli ɣer tqacuct. Qqimeɣ di lqaɛa am nekk am medden, ur sxerṣan ara ṣubba, ur sxerṣan ara yali. D aya. Tura, ad sen-ibarek Rebbi lɣaci, d nitni i d-yessalayen ɣer tqacuct, meɛni taqacuct nekk ur tt-ssineɣ ara. Nekk ssneɣ ula d tudert-iw di taddart i ttidireɣ. Ẓriɣ, ma taliḍ ɣer tqacuct, ad taɣeḍ awal, ad taɣeḍ awal i wayen i tettwaliḍ akken, meḥsub, yeɛni, ad sen-ibarek Rebbi lɣaci, ma smeɣren yis-k, yelha. D ayen i yetteɛǧaben, zmireɣ ara ad d-iniɣ d ayen n dir. Meɛni bnadem axir ad iqqim deg umkan-is. Ad iqqim deg umkan-is, akka ur yesseḥluf ara. Ɣas ma ad yeɣli, ur t-id-iɣelli ara s lbeɛd. La modestie, justement, ah, bah oui, Lewnis Ayt Mengellat, akka, d ayki tismeɣren di tudert-is. Justement, Lewnis, tɣennaḍ, akken i d-yenna Lḥanafi, tu as chanté toutes les thématiques, tayri, lɣerba. Ulac anda ur nezmir ara ad naf iman-nneɣ di tezlatin-inek. Yal yiwen ad inadi ɣef la thématique, ad tt-yaf. Ad tt-yaf, axaṭer tɣennaḍ fell-as. Amek, keččini beddat, anda i tḥulfaḍ iman-ik, la thématique teshel-ak, neɣ tḥemmleḍ-tt, neɣ tettwaliḍ-tt s tmuɣli-k? La thématique-agi tettas-d di l'observation, la société. Tsemma, di tudert-nneɣ, ayen i nettidir, d netta i d-yettawin la thématique. La thématique, yeskaddeb-ak win ad ak-yinin, d nekk ay yextiren tidet ad xtireɣ la thématique. La thématique tettruḥu-d, u win i ixeddmen ccɣel-agi i xeddmeɣ, yettfaras tagnit, ma iwali une thématique, c'est vrai, ttilin teswaɛin, mkul taswaɛt amek. Yiwwas yiwen la leḥḥuɣ akka di taddart, c'est un jeune, yerna ufiɣ-ten akka qqimen, ḥebseɣ ɣer-sen, comme ssneɣ-ten irkul, ssneɣ ibabaten-nsen, ssneɣ-ten nitni. Nniɣ-asen, ma ça va, les jeunes, et tout. Acu yeqqar, ça va, ça va, Dda Lewnis, ça va. Serreḥ i waman ad lḥun. Serreḥ i waman ad lḥun. Voilà, voilà, tzemreḍ ad d-tawiḍ un thème, akkagi, s wawal. Amɣar nniḍen, amɣar wagi Ɣudda Ɛli. Yella yiwen umɣar dinna, Dda Muḥend, yefṣeḥ. Fell-as yeɛfu Rebbi. Yeɛfu Rebbi fell-as. Daɣen, ruḥeɣ ɣur Dda Ɛli, ufiɣ-t-in dinna, ufiɣ dinna Dda Muḥend. Nettmeslay, nettmesteqsay, steqsaɣ-t irkul, ma ça va, yeqqar d acu, aql-aɣ la nsenduy aman. Voilà. Donc, llan les thèmes i d-ittasen, ad k-id-awḍen, ad k-id-awḍen akkagi. Akken i ixeddem Muḥend U Yeḥya, t-id-rnuɣ kan d awal, akka ad yaru, akken ad isel i yiwen yisem ibeddel, neɣ ayen, kina ǧuǧu, ǧǧet markiɣ. Yella Muḥend U Yeḥya yettmarkit. Aṭas i d-itekken seg wannect-agi. Seg wannect-agi. L'inspiration. Wagi bac ad ak-iniɣ belli l'inspiration-agi, belli les thèmes ttasen-d si la société-nneɣ. U daɣen-nni ur ilaq ara ad tḥeqreḍ ansi i d-tusa. Tzemreḍ ad seg wagi, iseg i d-yusa, serreḥ i waman ad lḥun, ya Rebbi ma yesɛa 15 neɣ 16 n sna di leɛmer-is. Meɛni di tuddar ttḥfiḍen taqbaylit zik. Yefka-yak-d l'idée, yefka-yak-d asentel, yefka-yak-d. L'idée, bon, nekkini, bon, tura, yal yiwen ma tessaweḍ une thématique, yal yiwen amek ara tt-yessexdem. Amek ara tt-yessexdem, amek ara tt-yessexdem. Sxedmeɣ-tt akken ssneɣ. Kul yiwen ad tt-yessexdem akken yessen. Sxedmeɣ-tt, wagi bac ad k-d-iniɣ belli la thématique-agi tzemreḍ ad tt-tafeḍ. Mais ur tetteffeɣ ara, ur teḥwaǧeḍ ara ad teffɣeḍ si la société. Kullec di la société i yella. Kullec deg wayen i nettidir, segmi ad nekker ṣṣbeḥ alamma tameddit, nettwali-t, nettekki deg-s. U ahat daɣen-nni, aṭas i yettawin seg-neɣ les thématiques, wa yettawi seg wa. Akkagi i tettaɛdal tudert gar yimdanen. Wa yettawi sɣur wa. Wa yettawi ɣer wa. Akka. Justement, aql la thématique-nni, xaṭerc imi d-tɣennaḍ ɣef tekmamt, tinna tezlit waqila taneggarut i txedmeḍ akka, s lcovid-nni i iɛeddan, akka, truḥ-ak-d akka tekti, tuɣal d keččini tefkiḍ-as ṛṛuḥ nniḍen ahat i tekmamt akka kan. I takmamt, c'est spécial. Yettma, xaṭer takmamt, c'est un thème i d-yusan, bla ma nruḥ ɣur-s. Yettma nella en confinement i nella. Donc, netta i d aɣ-d-yewwḍen s axxam. C'est un thème, malheureusement, i d-yewwḍen s axxam, iḥuza-yaɣ yakk. Nniɣ-as ula nekk ad ttekkiɣ, walaɣ belli heddren-iyi-d warrac f les réseaux sociaux, aṭas icennayen akka nneɣ i d-yewwin akka, i d-icennun, i d-yettaken, nniɣ-as ula d nekkini ad d-fkeɣ ayla-w, ad d-fkeɣ lḥeqq-iw deg wayen yeḍran-agi, wayen i yeḍran. Voilà, xedmeɣ la chanson-nni. D acu, yal yiwen amek i tt-iwala tekmamt-agi, d ṣṣeḥ, yella-d lehlak-nni n Covid. Ur nezmir ara ad nehder f tekmamt bla ma nehder f tekmamt-nneɣ. Tagi d takmamt-nneɣ. Voilà. Allez, i tura ma nlɛeb cwiṭaḥ un jeu, Lewnis, c'est un jeu, la première fois, ass amezwaru. Bɣiɣ ad ẓreɣ ass amezwaru i tkecmeḍ une radio di tmurt i telliḍ, ass amezwaru. Melmi? Anta radio i ɣer tprésenteḍ, justement, aql-aɣ di radio. Anta la radio? La radio, c'est la chaîne 2. Lliɣ imir-nni zedɣeɣ di Lezzayer. Di Lezzayer i ttiliɣ. Crif Xeddam, ad t-yerḥem Rebbi, yexdem-d nnuba-agi, nnuba iɣennayen uzekka. Iɣennayen uzekka. Nekkini yufa-yi-d lḥal, sɛiɣ tagiṭart deg uxxam, ttqeṣṣireɣ, ttqeṣṣireɣ iman-iw kan. Ttqeṣṣireɣ, et puis sɛiɣ yiwen mmi-s n ɛemmi, Lwehhab, yenna-d, tcennuḍ, tcennuḍ bien. Nekk ḥemmleɣ ad cnuɣ imir-nni ccnawi n Ṭaleb Rabaḥ, n Crif Xeddam. Ad yeɛfu Rebbi fell-asen. Fell-asen yeɛfu Rebbi. Yenna-d acu ur truḥeḍ twalaḍ, nekkni nsell i nnuba iɣennayen uzekka, ḥemmleɣ ad sleɣ. Yenna-d acu ur tettruḥeḍ ara, nekkini ad ttḍeḥḥiɣ aṭas. Nniɣ-as a wlidi, nekkini, tu me vois, twalaḍ-iyi ad ruḥeɣ ad ṭṭfeɣ agiṭar zdat lɣaci, ad neɣ. Yenna-d ilaq ad zemreɣ ad contactiɣ Crif Xeddam, ad s-iniɣ, yuɣal yettsemma, seg wakken i, nniɣ-as pourquoi pas. Donc, c'est ta première. D ayagi i d-yewwin ɣer radio. C'était en quelle année ? 68 ? 67. 67. 67, sa première radio. La première télé, télévision, xaṭerc temxalaf di radio, la télé, c'est l'image. Yernu ma cfiɣ mliḥ, yiwwas neqqim akka la nettraǧu melmi ad iɛeddi Ayt Mangellat, aql tecfam, nettraǧu, mais ils ont reporté. Ami d saɛtin n ṣṣbeḥ, ils ont reporté. Ami d saɛtin n ṣṣbeḥ i d-sɛeddan, ur t-id-sɛeddan ara, mi Barujan, ami cfiɣ meẓẓiyeɣ, dinna ɣur-neɣ di Kiǧan, Akfadu, Tifraytu, il y a Lewnis Ayt Mengellat, mi ara d-iɛeddi uqbayli deg tilivizyu, ttruḥun-d akk medden. Nesɛa un téléviseur akk les villageois-nni, ad d-icɛel win mi ad t-id-Rebbi, ad d-icɛel la batterie, neɣ nettraǧu Lewnis Ayt Mengellat ad d-iɛeddi. Ula ḥedd, ula ḥedd. Armi d saɛtin ṣṣbeḥ, ula ḥedd. Win yenna-ak, ihi tura, yessens meskin kullec iruḥ. Et l'aéroport ur d-ɛeddan ara ass-nni. Donc la première télévision dagi, Lewnis Ayt Mengellat. Atan d kenwi i yecfan. Non, mais ma tecfiḍ pour l'enregistrement de la première fois. C'est la RTA, c'était dans les studios de la RTA, neɣ xaṭi, neɣ... Wallah, ma zemreɣ ad ak-iniɣ. Ad nawi ttbut anda nniḍen. La première fois i d-truḥeḍ ɣer daki ɣer Fransa, a Lewnis? La première fois, ruḥeɣ dans 74. Di 74. Donc, d aɣrib. Non, ruḥeɣ-d nekk Fransa-agi ur d-tusi ara akk deg uqerruy-iw. Yella yiwen n taddart-nneɣ, ad t-irḥem Rebbi, neqqar-as Si Bellic, netta Ɛebdelmalek i yisem-is, d argaz ameqqran. Yenna-d Lewnis, yenna-d, netta yettas-n en vacances. Yenna-d, tettwassneḍ dahi di Fransa. Tettwassneḍ, d acu ur tettruḥuḍ ara? Nniɣ-as, a wlidi, nniɣ-as, nekkini aql-i s twacult-iw, ayen, s warraw-iw, ur zmireɣ ara ad ruḥeɣ kan akka, ad ruḥeɣ kan akka à l'aventure, nniɣ-as l'aventure, neɛya deg-s. Si Lezzayer, mbeɛd ttaxreɣ si Lezzayer di 70, di 70. Ttaxreɣ si Lezzayer, uɣaleɣ-d sṭaliɣ di tmurt. Xedmeɣ, mbeɛd sawlen-iyi-d ɣer lɛesker, xedmeɣ ɛamayen n l'armée. Ɛyiɣ cwiya. Ur iɛedda lweqt. Ɛyiɣ, yettma ɛyiɣ deg umenṭer. Nniɣ-asen ur zmireɣ ara, nniɣ-as nekk ad ruḥeɣ ɣer Fransa, ad ttnadiɣ f les éditeurs, neɣ ad ttnadiɣ f ahi, neɣ f ahi, nniɣ-as ad ruḥeɣ kan akka. Nniɣ-as leḥbab dahi, je n'ai aucun ami. Yerna lɣerba n zik tuɛer, mačči am lɣerba, mačči am tura. U yerna ad d-taweḍ ɣer dagi, yettma tqerseḍ seg yigenni. Yenna-d ssid-agi, Si Bellic, yenna-d, annect-agi ḍemneɣ-ak, ḍemneɣ-ak ad tiliḍ akken d ak-ihwa. Yenna-d ad ak-heggiɣ kullec dahi. Yenna-d ruḥen kan. Et comme d yiwen urgaz lɛali, d yiwen urgaz vraiment mačči meḥsub seg wagad-nni, ma d-inin awal, bedden waman. Ruḥeɣ. Ruḥeɣ, asmi wwḍeɣ ɣer dinna, ṭṭfeɣ aṭaksi seg dinna, si l'aéroport, ɣer l'adresse i yi-d-ifka, di le cinquième, la rue Mouffetard. Ruḥeɣ ɣur-s s axxam, ufiɣ-t-in et tout, yenna-d yya-d, neffeɣ-d, yewwi-yi ɣer un hôtel, il m'a pris une chambre, tura, yettma mi d-wwḍeɣ ɣer Fransa, nuɣal nhedder s trumit. Yeṭṭef-iyi une chambre di le boulevard Saint-Germain. Hôtel Studia, ar ass-agi mazal-it. Ma iɛeddi akk d irfiqen-iw, qqareɣ-asen atan l'hôtel i... Yeṭṭef-iyi taxxamt, a sidi, yefka-yi-d idrimen, u iweṣṣa-yi. Yenna-d ɣur-k tura aql-ik-id tewwḍeḍ ɣer Fransa, ad tmagreḍ d les éditeurs, ad tmagreḍ wigad-agi irkul, ad ha anga i tqebbleḍ ad ak-ixelleṣ yiwen ula d lqahwa. Yenna-d toujours, yefka-yi-d akkenni un paquet n yidrimen. Yenna-d ṣerref, ṣerref am akkenni, ur sɛiḍ d acu i teḥwaǧeḍ. Ad ɛeqlen belli mačči d idrimen i k-id-yewwin. Xedmeɣ akkenni, j'ai réussi. J'ai réussi. 74, j'ai passé quelques mois dagi. Et ṣṣraḥa, ass-nni xedmeɣ ayen, le premier gala, ufiɣ un éditeur i t-id-yorganizin, xedmeɣ-t di Argenteuil. Le premier gala-agi i xedmeɣ. Di Fransa, di Argenteuil. C'est pas la salle Jean Villard, elle existait di lweqt-nni, la salle Jean Villard, non ? Non, c'est pas celle-ci, non, non, c'est pas celle-là. Je sais que c'est une salle de spectacle. Ruḥ, ad ak-t-id-fkeɣ d asteqsi, justement, la première fois, Ass amezwaru i txedmeḍ, Eh ben, dinna di Argenteuil. D'ailleurs, xedmeɣ Argenteuil il y a quelques années, waḥed 4 snin, 5 snin. Plus que ça, 6 ans, 7 ans, c'est la salle Jean Vilar, justement, txedmeḍ. Voilà, xedmeɣ dinna, aṭas i d-ikkren dinna, les spectateurs, nnan-ak nruḥ-d tikkelt tamenzut i d-tusiḍ ɣer dagi. Mazal-iten. Voilà, sinna uɣaleɣ, ttuɣaleɣ ɣer tmurt. Di leɛmer i ɛiceɣ dagi, meḥsub l'immigration. Tɣennaḍ fell-as, mais ur tettɛiceḍ ara dagi. Oui. Si lxedma n l'usine, c'est toujours l'observation de la société. D'accord. Alors, ma sɛuɣ ccɣel dagi, ttaseɣ-d, ad d-aseɣ, ad qqimeɣ ayen ilaqen. Mbeɛd mi kfiɣ ccɣel-iw ad uɣaleɣ ɣer taddart. Akkenni ar ass-a. D'ailleurs, tu as fait même l'immigration, kečč txedmeḍ au sens inverse. Kečč mi ttruḥun ar dagi, kečč tuɣaleḍ ar tmurt, mi telliḍ di Alger. Oui. Mi ttasen akk. Asmi ttruḥun ɣer Lezzayer, nekk ffɣeɣ-d si Lezzayer, uɣaleɣ ɣer taddart. Juste la dernière, et la première fois, nniɣ-as amezwaru i txedmeḍ la salle di tmurt, puisque Argenteuil dagi di Paris, mais di tmurt, la première, enfin, mačči la petite salle, enfin, la première salle anda i tmugreḍ akka le public. Le public. Le public, les salles xedmeɣ di, zemreɣ ad ak-d-iniɣ exactement. Xaṭer Fransa, yettsemma c'est assez spécial. Iban. Ma di tmurt, comme din i ɛiceɣ, et tout, zemreɣ ad ak-iniɣ, meḥsub, les galas les plus importants i xedmeɣ. L'Atlas. Amezwaru, c'est l'Atlas. La salle, la plus grande salle, d'ailleurs, pour moi, c'est la meilleure salle, quoi. C'est la meilleure salle. Les responsables i yellan dinna si zik gerrzen, wa yettaf-d wa. Ar ass-agi ḥemmleɣ ad xedmeɣ l'Atlas. Mais xedmeɣ le TNA, le Théâtre National, le TNA, xedmeɣ Ibn Khaldoun, xedmeɣ, d acu nniḍen. Aṭas n les salles. Aṭas n les salles i yellan, Ibn Khaldoun, voilà. Tella daɣen Lḥerca. Salle Lḥerca di Alger daɣen. Eh ben, la salle Lḥerca, ur tt-xdimeɣ ara. Ur texdimeḍ ara salle Lḥerca? Non. Non. Nekki daɣen sɛiɣ yiwen usteqsi daɣen, mi ara d-nebder Lewnis Ayt Mengellat, bnadem neɣ Leqbayel s umata, neɣ Lezzayer s umata, mi ara d-nebder Lewnis Ayt Mengellat, qqaren-d d aɣerbaz n tudert. D aɣerbaz n tudert, ulac aqbayli neɣ taqbaylit ur s-innan ara akken i s-inna Wayt Mengellat. Nehder-d zgelli, l'inspiration dagi ttas-ak-d de la société. Qqaren-ak d aḥeddad n wawal. Yadra, Lewnis Ayt Mengellat, d taɛkemt taẓayant fell-ak neɣ tefsusen fell-ak, mi ara tesleḍ akka, c'est une lourde responsabilité. Qqaren-as Lewnis Ayt Mengellat, c'est un philosophe, d aḥeddad n wawal, lɛar akken s-inna Wayt Mengellat. Ur ẓẓay ara fell-i wannect-agi. Ad k-d-iniɣ acuɣer. Xaṭer lukan d nekk i d-innan i lɣaci, ad sen-iniɣ, slet-iyi-d, aql-i d aḥeddad n wawal, aql-i ad awen-d-fkeɣ imeslayen ay yeqqimen d lemtul, lukan i asen-d-nniɣ ad sɛuɣ une grande responsabilité. Axaṭer ilaq ad sen-d-fkeɣ annect-agi, uma ma ccḍeɣ neɣ ttuɣ ur sen-d-fkiɣ ara imeslayen-nni, ayen i s-id-ṛeggmeɣ, ad yaẓay fell-i. Ad yaẓay. Mais mačči d nekkini, d nitni i d-iqqaren. Ihi d afsus fell-ak. Nekk ur ḥsibeɣ iman-iw d aḥeddad n wawal, ur ḥsibeɣ iman-iw d bu lemtul. Nniɣ-ak xeddmeɣ, ttwaliɣ amek i tettidir, amek i tettili tudert ideg i ttidireɣ ula d nekk. Kecmeɣ di tudert, ur wexxreɣ ara, ur zgiɣ ara berra n tudert n wiyaḍ. Zgiɣ-d ɣas ma yella di taddart tamecṭuḥt i ɛiceɣ, meɛni neẓra yakk d acu i iḍerrun, neẓra, ttruḥuɣ ɣer Lezzayer, ttruḥuɣ ɣer Tizi Wezzu, ttruḥuɣ ɣer Bgayet, ttruḥuɣ. Donc, je suis toujours en relation avec ma société. Je vis dans une société que j'ai la prétention de dire que je connais assez bien. Des fois, Lounis, tu prends position, ma nebder-d kan, par exemple, ineḥbas n ṛṛay, neɣ amek i sen-qqaren. Des fois, yettawi-k lɣiḍ bac ad d-tiniḍ ayen ilaq ara, tenniḍ-t-id yakan, mačči kan di Radio Tiziri. Tura, kicba-yi Rebbi, mačči kan d acennay neɣ d amedyaz s umata. Ma win ay iwalin ayen ur nlaq ara, win ay iwalin ayen n dir i la d-iḍerrun d wiyaḍ, ur izmir ad issusem, ur izmir ad yini annect-agi diri-t. D lmuḥal, mačči d lɛebd wagi. Ma yella yeɛǧeb-it wannect-agi, ad yessusem, u ma ad ixeddem deg-s. Tsemma ixeddem deg wayen ur nlaq ara. Donc, nekkini, lḥaǧa, winna isem-is, ma asen-qqareɣ, qqareɣ-asen, nekkini ur xeddmeɣ ara la politique. C'est vrai. Ad k-inin ddunit yakk s lekmal-is d la politique. La politique, tasertit. Qqareɣ-asen, tinna xeddmeɣ-tt. La politique sociétale i ɛiceɣ, ur zmireɣ ad qqimeɣ ur tt-xdimeɣ ara. Deg-s i ddreɣ. Meɛni la politique partisane, tin i yessexdam umdan i wakken ad yuɣal ad yeḥkem, neɣ ad yuɣal d kra, neɣ ad d-irbeḥ idrimen yes, neɣ tagi xḍiɣ-tt. Di ddunit-iw ur tt-xdimeɣ, ur tt-xdimeɣ, ur tt-xeddmeɣ. Xḍiɣ-tt, texḍa-yi. Deg wawal daɣen, asmi mmeslayen ɣef, nnan-d Qsenṭina, c'est la capitale, enfin, de la chanson arabe, iɣaḍ-ak, de la culture arabe, iɣaḍ-ak lḥal aussi f umeslay-agi d-nnan. Iɣaḍ-iyi lḥal axaṭer nekkini j'estime que la culture algérienne est assez riche pour, bon, ṣaḥa, on peut accueillir des cultures comme invité. Mais ur nezmir ara ad d-nini belli d ayagi i igan mxallaf yakk d, nesɛa tamurt, nesɛa isem. Acuɣer ad d-nnadi isem seg nniḍen? L'Algérie algérienne. Je sais pas. Ad s-tiniḍ i Uṛumi, ad s-tiniḍ d acu k-akini, je suis français. Ad s-tiniḍ i Umarikani d acu k-akini, je suis américain. Nekkni ilaq ad d-nesnulfu ayen nniḍen. Ur walaɣ ara acuɣer. Tagi ur tt-qbileɣ ara. Ur tt-qbil ara lɛeqliya akk. Yettsemma, je suis algérien. Je n'en ai ni honte, ni je suis fier. C'est une norme. D ayen yellan, un point, c'est tout. Je suis algérien, c'est tout. Ma nkemmel kan deg usteqsi-agi kan, amek i twalaḍ tamurt Tamazɣa n tmurt n Lezzayer, neɣ taqbaylit, di le contexte-agi nella tura, est-ce que elle est en difficulté, neɣ xaṭi? Acu ad ak-iniɣ, nekkini lukan ad kkseɣ nnwaḍer-agi, ur ferrzeɣ ara 20 neɣ 50 n imitrat. Wa ad d-tiniḍ ma walaɣ Lezzayer amek i tga. Tixer-aɣ a wlidi. Yecɛel taɣzat, yenfud lwali, ma neẓra ar sdat, amek ara nili? Yecɛel taɣzat, yenfud lwali, ma neẓra ar sdat, amek ara nili? Amek ara nili? Sani la nleḥḥu, ad yerẓ yiḍelli, nugad aɣ-yernu, nugad aɣ-yernu, nesɛa tannumi, ad neggumma necfu, yis-neɣ la itezzi, yis-neɣ la itezzi, yis-neɣ la tezzi, aṭas ur necfi i wayen ittɛeddin. ad nɣenni, ad nezmer ad necḍeḥ, ad nezmer ad necḍeḥ. Mi ten-ɣ-d-kkaten, yak mkul ṣṣbeḥ ad aɣ-d-ttafen, ad aɣ-d-ttafen, d nekni i d ssebba, di lmux n wuccen i yettiri ddwa. Ad aɣ-d-ttafen, d nekni i d ssebba, di lmux n wuccen i yettiri ddwa, i yettiri ddwa. I lehlak-nsen, a si zik i neskad, asfel ar ɣur-sen, asfel ar ɣur-sen, ur zmiren ara ad aɣ-ṭṭixren, fell-aɣ i tebna, fell-aɣ i tebna. Akka i la heddren, nnan-d ussan-a ad d-ilal yiwen, ad d-ilal yiwen, neɣ ad d-lalen sin, ad d-nas gar-asen, anwa ad aɣ-yawin? Ad d-ilal yiwen, neɣ ad d-lalen sin, ad d-nas gar-asen, anwa ad aɣ-yawin? Anwa ad aɣ-yawin? Sani ad aɣ-yawin? Ad temmut kan din, waqila terwi, waqila terwi. Neɣ ad tṣeggem ahat, nekkni nettnadi, icɛel-aɣ tafat, icɛel-aɣ tafat, neffud nwali, neẓra ar sdat amek ara nili. Icɛel-aɣ tafat, neffud nwali, neẓra ar sdat amek ara nili, amek ara nili. Ma d-ilal yiseɣ, neɣ mazal nefri, tidak-nneɣ, tidak-nneɣ, wa yif-it wayeḍ, seg-s ma neffeɣ, ahat ad naweḍ, ahat ad naweḍ s ayen i nettmenni, abrid ad yenneḍ, iṣɛeb i tikli, iṣɛeb i tikli, tidet ad tt-id-nehḍer, ul-nneɣ meẓẓi, lebɣi-nneɣ meqqer. Icɛel-aɣ tafat, neffud ad nwali, ma neẓra ar sdat amek ara nili. Icɛel-aɣ tafat, neffud ad nwali, ma neẓra ar sdat amek ara nili. Atnan-d tbeddel, d acu akka ibeddlen? Anwa akka yeɣlin? Anwa akka ibeddlen? Anwa akka ibeddlen? Yak d leflani, winna yeggullen di tmaziɣt-nni. A tamaziɣt-nni, ay ggul ad tt-tettu, ass-a d ayenni, yesteɛfa umcum, yesteɛfa umcum. A leḥbas yakk ferɣen, lemmer ad tesserfum, daɣen ad ččaren, daɣen ad ččaren. War yekkis lqid, neɣ yerka dayen, daɣ ttnadin ajdid, la ttnadin ajdid. Issaɣ ṭṭfen, mazal kan yewjid, sin ara t-ṣeggmen. Icɛel-aɣ tafat, neffud ad nwali, ma neẓra ar sdat amek ara nili. Icɛel-aɣ tafat, neffud ad nwali, ma neẓra ar sdat amek ara nili. Ad aɣ-d-ṣeggmen, ad xiḍen akustim, ad aɣ-d-ssemsen di tesga neqqim, di tesga neqqim, acḥal ad necbeḥ, ad aɣ-rnun absim i wakken ad nefreḥ. Icɛel-aɣ tafat, neffud ad nwali, ma neẓra ar sdat amek ara nili. Icɛel-aɣ tafat, neffud ad nwali, ma neẓra ar sdat amek ara nili. A wid ad aɣ-terẓem, i ten-sseɣlayen, ɣur-wen ad ten-nettu, yiwen ur t-irehhen, yiwen ur t-iznuzu, i ten-sseɣlayen, ɣur-wen ad ten-nettu, yiwen ur t-irehhen, yiwen ur t-iznuzu. Icɛel-aɣ tafat, neffud ad nwali, ma neẓra ar sdat amek ara nili. Icɛel-aɣ tafat, neffud ad nwali, ma neẓra ar sdat amek ara nili. Icɛel-aɣ tafat, neffud ad nwali, ma neẓra ar sdat amek ara nili. Icɛel-aɣ tafat, neffud ad nwali, ma neẓra ar sdat amek ara nili. Tuɣalin ɣer daki ɣer Radio Tiziri, widak i la ɣ-d-yesmuzguten neɣ la ɣ-d-yesmuqulen, akken i d-twalam, inebgi-nneɣ n lḥerma d Lewnis Ayt Mengellat, i yellan ar tama-s d Ɛumar Ɛellic, c'est le producteur, mbeɛd ad k-id-nqeddem, bien sûr, d acu d leqdic-ik, et puis mon collègue d Ḥanafi, iman-nni azul, wis mertayen. Alors, waqila tesɛiḍ yiwen usteqsi, mbeɛd ad nuɣal. Bɣiɣ ad s-iniɣ, yeɛni, tameɣra-agi d-iheggan production Ɛellic Événement, c'est ça ? Events, ouais. Events. D Lewnis Ayt Mengellat, nezmer ad d-iniɣ c'est le premier, yeɛni, d acennay neɣ d anaẓur aqbayli ara ixedmen amezwaru Accor Arena. Axaṭer Accor Arena, c'est une grande salle, c'est une salle internationale i yettawin plus de 18 000 places. Akka, Ɛumar neɣ xaṭi? Alors, Ɛumar, nekk asteqsi i Ɛumar exactement. Oui. Amek i wen-d-tusa tikti ad txedmem l'Accor Arena? Alors, ad d-smektiɣ qbel Ɛumar, anwi d Ɛumar? C'est le producteur, c'est le fan de manager. Attends. C'est le fan de Lewnis. Non, voilà, c'est la production de, deg-s kullec. Akken nekkni seg wasmi d-nekker, nekkni nḥemmel Lewnis. Wiyaḍ ttaɣeḍ-nneɣ ḥemmlet Lewnis. Alors, je te dis pas nekkni. Voilà, en fait, nekkni, je pense que c'est une continuité, amek ad d-iniɣ, c'est une suite logique. Pour moi, nekkini, ad yi-semmeḥ Lewnis, axaṭer ṭṭerf-iw i yella, ẓriɣ ur tt-iḥemmel ara, c'est que ulac i yellan nnig-s. Pour moi, yedda fell-as la salle, ɣas ur iḥemmel ara awal-agi-nni, la légende. Nekkini ad t-id-iniɣ, la légende-agi mačči d Lewnis i yexḍa kul ccɣel-agi. La légende kabyle d nekkni i t-yefkan, la légende algérienne d nekkni. Din zgelli, qqaren-as, llan kra qqaren-as un philosophe, llan kra qqaren d aḥeddad n wawal, llan kra qqaren-as le mythe vivant. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Pour moi, c'est ça. Ẓriɣ belli d Lewnis ur iḥemmel ara kan tagi, voilà, mais voilà, pour moi, c'est une légende vivante i yellan yid-neɣ. C'est une suite logique, yedda fell-as kullec, tedda fell-as tzeqqa-agi. Pour moi, une légende, ilaq-as une salle légendaire. Lewnis, am akken d-nenna, yexdem, yewwi ccna n teqbaylit, yessufeɣ-itt-id di leqhawi, pour moi, yewwi-tt ar wannar igerrzen, yewwi-tt ɣer tzeqqa n lɛali, yewwi-tt ɣer l'Olympia, yewwi-tt ɣer le Zénith, yewwi-tt ɣer le Palais des Congrès. Ass-agi di lehna, yewwi-tt ɣer l'Arena. D ayen yessefraḥen. I annect-a akk yedda fell-as, ama di ccna, ama di Ayt Mengellat akken t-ssnen akk yimdanen en tant qu'artiste, ama d Lewnis en tant que bnadem. Grand, voilà, c'est un grand homme. Donc, annect-agi akk yedda i wakken ad nexdem lḥaǧa igerrzen d unaẓur i nḥemmel, ɛla xaṭer tazeqqamt-agi-nni, ma ur tḥemmleḍ ara bnadem, ur tezmireḍ ara ad tt-txedmeḍ. Ɛla xaṭer ur tegganeḍ ara. Xaṭer y a un risque daɣen. Mačči la risque, même la risque, c'est pas un risque, c'est en fait, c'est lxedma, parce que nekkini la responsabilité anda i tella, c'est pas ad d-ruḥen yimdanen, ad d-ruḥen yimdanen axaṭer ḥemmlen Lewnis. Ur ttruḥun ara ɣur-i, ma ttruḥun ara. Ad d-ruḥen Lewnis Ayt Mengellat, dani d-nazgelli, zemren ad d-ruḥen di Genève, di ad d-ruḥen partout, ad d-ruḥen partout. Wagi nettkel fell-as. Mais la responsabilité-nneɣ nekkni, neɣ c'est-à-dire que ayen fi ilaq ad nmahel neɣ ad nexdem, c'est ilaq ad s-d-nfek la hauteur, quoi. Voilà, le meilleur de nous-mêmes, di kullec, son, lumière, l'organisation. Xaṭer l'organisation, nga tuɛar, ma txedmeḍ tazeqqa tamecṭuḥt, déjà tuɛar-ak. Xla-k tura ma txedmeḍ yiwet am l'Arena, et il faut être à l'écoute de l'artiste, ɣas yessahel-aɣ lecɣal, parce que nekkni, sincèrement, c'est, Voilà, nxeddem d les restants, tettqeṣṣir taḍsa, ulac ayen, neẓra axaṭer axeddem-nneɣ ileḥḥu, yettkemmil deg wayen lɛali. Alors, d annect-agi akk, mi ilaq ad nheggi taswiɛt igerrzen i unaẓur, ɛla xaṭer il le mérite amplement, mi diɣen akin les fans, le public-ines, igad i t-iḥemmlen, ilaq ad d-asen, ad d-afen kulci ihegga. Nekkni d tagi d taxeddamt-nneɣ. Après, ayen yeɛnan nniḍen, ayen yeɛnan akk tout ce qui est artistique, lxedma, wagi d Lewnis avec le public-ines, l'orchestre avec Djaafar qui a fait un travail, qui fait un travail igerrzen à tout point de vue, meskin, di tura, quand on fait des conférences, ad nhedder, toujours awal azidan, ma teḥwaǧem-iyi kan ass-a azekka, tu vois, c'est-à-dire, il est disponible. C'est-à-dire que, amek ad d-tiniḍ, taɛkumt tefsuset. Nxeddem lecɣal-nneɣ, nutni xeddmen lecɣal igerrzen, alors on avance akken. Txedmem yakan kenwi d Lewnis Ayt Mengellat, la production-inek txedmem yakan. Bien sûr, Lewnis, on a fait trois Zénith ensemble, on a fait l'Olympia. Est-ce que lxedma, c'est plus difficile, justement, le Bercy, akken i t-id-tenniḍ, Bercy meqqer, tazeqqa tameqqrant, est-ce que yella kra i iweɛren deg-s par rapport aux autres? Nekkini, sincèrement, Hamid, il est à mes côtés, que des fois ḥemmleɣ, parce que d tellement ḥemmleɣ, ma ur t-ḥemmleɣ, xeddmeɣ akk annect-agi. C'est que nḥemmel-it. C'est-à-dire que c'est, en fait, c'est, nebɣa nxemmem lecɣal igerrzen ass-agi, am ukan yefk teswiɛt, ad nawi Stade de France, ad nawi Stade de France. Mais ẓriɣ netta yenna-yak, ncallah, wiḍen ar zdat, ad awin Stade de France. C'est-à-dire qu'en fait, nexdem yis, nexdem les 50 ans, tɛedda akken ilaq, ẓriɣ yeɛǧeb-it lḥal. Dagi, nexdem l'Olympia, deux salles, enfin, deux dates consécutives, yeɛǧeb-it lḥal. Tɛedda akken ilaq, ɣas ma après nhedder gar-aneɣ, ma ur s-teɛǧib ara lḥaǧa, ad tt-id-yini, et ainsi de suite. En plus, Anaki Lewnis, en fait, il nous accompagne. Asmi nxeddem 1, 2, 3 Kabylie, il était là avec nous, les encouragements, d asteqsi, sani nessaweḍ, sani. Vraiment, c'est d annect-agi akk. Alors, c'est-à-dire que tettas-d ɣas lḥaǧa meqqret, c'est vrai que c'est une salle qui est immense, meqqret, et ainsi de suite. Mais ma twaliḍ l'accompagnement, ma twaliḍ Anaki anaẓur i tesɛiḍ, ur tesɛiḍ acu tagadeḍ, neẓra akken toutes les générations di lehna ad d-asen, ur tesɛiḍ acu lxuf yellan ɣef annect-a. Alors, ahat ad ilint tmuffirin neɣ des surprises, à Omar. Est-ce que ça vous arrive aussi de prendre l'avis de l'artiste, teqqarem-as uqbel ahat ad nexdem la surprise akkana, ilaq ad nciwer quand même l'intéressé, neɣ xaṭi? Sincèrement, lecɣal-agi-nni, c'est Lewnis qui, tu peux pas, zeɛma, Lewnis avec 55 ans de carrière, c'est Lewnis xedmeɣ. Non. Mustawa, lḥaǧa, la, c'est qu'en fait, c'est, nekkni, ncawar di kullec. Ncawar di kullec. Ɣas ulamma, je sais que il nous fait confiance totale. Ẓriɣ belli akken il y a aucun souci di kullec, c'est-à-dire que yeẓra d acu i ilaq ad t-ixdem, neẓra acu i ilaq ad t-nexdem. Lameɛna nettemcawar di kullec, et surtout avec Ǧaɛfar Danakin, parce que Ǧaɛfar Danakin, c'est un pilier, Ǧaɛfar, c'est important di kullec. Ɛla xaṭer Ǧaɛfar yesɛa deux casquettes, yesɛa la casquette n Lewnis, yesɛa la casquette Danakin yid-neɣ, avec Farid et tout, c'est-à-dire que la production, ncawar, yesɛa des idées, tfehmeḍ, des idées, acu i ilaq. Ça, Danakin, c'est très important, tfehmeḍ-iyi? Donc nxeddem, zeɛma akken d tawacult, nxeddem, on avance di kullec. Et j'implique tout le monde, anda tella même Ḥayat, txeddem lecɣal igerrzen, au niveau de le site-ines, au niveau de, isem-is, Lewnis Ayt Mengellat, les pages-nsen, yakk les fans akk, les pages fans aṭas i yellan, sin akk d argaz i ɣ-d-iswalin akk, sin tanemmirt tameqqrant, axaṭer aṭas les pages fans ur ten-nessin ara, même pas, ur neẓri ara même pas un peu wigini, xeddmen lecɣal igerrzen ɣef Lewnis, ṭṭafaren di kullec, ssufɣen-d les vidéos, ssufɣen, donc d lɛibad i t-iḥemmlen, i yettmahalen, sans contrepartie. Ttaken-awen-d afus i wakken, d ameqqran. D ameqqran. Comme quoi, Lewnis, c'est cette nouvelle génération, mačči kan ala ayen diri d-tettawi, puisque tettawi-d aussi ayen ilhan. C'est un fédérateur, quoi. Acuɣer nniɣ-d belli tettawi-d ayen. Non, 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 tenniḍ-d ur tt-ssineɣ ara yakk. Non, ur ssineɣ ara l'internet. Winna. Internet. Oui, mais yal entourage i yessnen. Justement, justement. Ma yella nekkini ur ssineɣ ara ad sxedmeɣ l'internet, ɛla xaṭer sɛiɣ laman di la jeunesse i tt-ixeddmen. I d as-issnen, arraw-iw, ils sont jeunes. Ama d yelli, Ḥayat, qui s'occupe, isem-is, du site, le site officiel, ama d Ǧaɛfar, ama d Ṭariq, d Rabaḥ, yakk arraw-iw, ẓriɣ belli zemren i lecɣal-agi. I lecɣal-agi d-innulfan. Lecɣal-agi, nekk zemreɣ ad qqimeɣ ur ten-ssineɣ ara, ça me dérange pas. D'accord. Alors, Lḥamid, oui. Kif aql-aɣ deg lɣerba i nella, Lewnis Ayt Mengellat iɣenna aṭas deg tseqqiwin-agi n lɣerba, ama di Kanada, neɣ di Marikan, neɣ dagi di Fransa. Iɣriben mi ara ruḥen ad ẓren Lewnis Ayt Mengellat neɣ ad slen tameɣra, neɣ un gala, akk nsemmi tameɣra. Mi ara d-ruḥen, ttwalin Lewnis Ayt Mengellat, ttwalin tamurt, ttwalin-t d adrar, yeɛni ttwalin idurar, ttawalen-d ṛṛuḥ. I Lewnis Ayt Mengellat, amek yettwali iɣriben? Nekk ttwaliɣ-ten am akken di taddart i llan. Xaṭer akken d-ttasen, ttwaliɣ-ten am agad i ẓerreɣ di tmurt, am agad i ẓerreɣ dinna. Tsemma, taqbaylit-nsen wwin-tt yid-sen. Ttqabalen-iyi-d s teqbaylit, ttruḥun-d, am akkenni ttruḥun-d ad asen-awiɣ lexbar, lexbar n tmurt. Nekkini, mačči akken i yi-d-ttwalin i ten-ttwaliɣ. Nitni ttwalin-iyi-d axaṭer usiɣ-d si tmurt. Ɛicen di tmura n medden, ɛicen di tmura n lberrani. Nekkini, ma ad yi-d-ččaren la salle, ḥaca nitni ad ttwaliɣ, ttwaliɣ-ten am akken d atmaten-iw, ruḥeɣ-d ɣur-sen, d tidet, ruḥeɣ-d ɣur-sen ɣer tmurt nniḍen, mais tettuɣ. Tettuɣ belli di tmurt n medden i lliɣ, am akken gar-asen i ttiliɣ. Tasa d utiru. Voilà. Tettemlili tasa d utiru. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Akka i ten-ttwaliɣ nekkini. Alors, samedi 26 novembre, ad t-id-nini akka, ah oui, 26 novembre, à 20 heures. Srabaya, ma t-id-nini akka, à 20 heures, ɣef 8, mais ilaq ad ilin cwiya en avance, à Omar. Oui, oui, à 18 heures, c'est l'ouverture des portes, c'est à 18 heures. Lɛibad akk nekkini, j'encourage vraiment lɣaci akk i ɣ-d-yettwalin, i ɣ-d-yesmeḥsisen, à 18 heures, ad ilin, xaṭer tazeqqa meqqret mliḥ, mliḥ. Donc le temps, il faut ad d-leḥqen, ils vont, meḥsub ad ilin di liser, ad qqimen di liser. Nekkni, on va pas les laisser, c'est-à-dire qu'on, même les, c'est-à-dire que les écrans, ça a des écrans, il y a une programmation qui est faite à partir de 18 heures déjà jusqu'à 20 heures. Il y a toute une programmation. Fait qu'il y a l'animation, il y a tout ce qu'il faut. Là, ils vont pas s'ennuyer, bien au contraire. Et à 20 heures, la place à l'artiste, et Lewnis, exactement, voilà. La surprise. La surprise, ak d-nniɣ, Ḥamid, non, sincèrement, la surprise. Nekk ad kemmleɣ, non, mačči la surprise, nekk ad kemmleɣ akka awal deg wawal, Lewnis, xaṭer lekdeb ur t-id-ttafem ɣer Lewnis, i t-id-ttafem ɣer ɣur-neɣ. C'est que Lewnis, il a pas fait d'album, neɣ ḥaǧa, c'est-à-dire qu'il y a pas de surprise, ulac une nouveauté. Igad ara d-yasen, igad i iḥemmlen Lewnis, igad i yeslen i Lewnis, i yeslan akk le répertoire Lewnis. Déjà, le fait est que de choisir, pour moi, déjà, c'est une responsabilité, annect-ilat, de choisir une 25 chansons, neɣ 28 chansons, di le répertoire riche am Lewnis, c'est déjà d axeddim, déjà yewɛer. Alors, annect-agi akk ulac-it. Après, nniḍen, c'est, il est en train de, voilà, de peaufiner le travail-ines. Voilà, c'est, mais voilà, le spectacle, c'est Lewnis, le fil conducteur, c'est Lewnis, tameɣra n Lewnis, igad ara d-yasen, ad d-asen ɣer Lewnis. Justement, di tezlatin ad d-tawiḍ, Lewnis, est-ce que teẓriḍ-tent déjà, tu les as classées, neɣ ad yili akka yiwet ɛeql ad yili l'improviste, neɣ déjà classées-tent, atent-an di... Di les galas, jamais ad yili l'improviste. Jamais. Même l'improviste, on le prévoit. Ulac, ur zmireɣ ara. Mais est-ce que tu les as classés déjà? Écoute, atan qrib ad naweḍ ɣer 26. Eh oui, c'est bientôt, c'est vrai, 26. Pratiquement, presque, zemreɣ ad d-iniɣ, s cchur-agi plein, i la ssewjadeɣ le programme, i la ttṛipitiɣ, axaṭer nekk win ad d-yasen, gad i d-yettasen ttqadareɣ-ten. Ttqadareɣ-ten, ur zmireɣ ara ad s-iniɣ, sɛiɣ le gala, mais bon, ad yaweḍ wass-nni, nekk ẓriɣ d acu ara xedmeɣ, et puis ad ruḥeɣ ad xedmeɣ ayen nniḍen. Le hasard ne fait pas les choses. Non. Non, le hasard, il n'a pas sa place. Exactement. Nekkni, on lui, le hasard, il est ce qu'il est. Yezmer ad ilint leḥwayeǧ ur tent-neẓri ara. Meɛni, ayen i ilaq ad d-swejdeɣ, ayen i ilaq ad yeḍru dinna, ssewjadeɣ-t-id s leqder i wigad ad d-yasen, ur zmireɣ ara ad ǧǧeɣ iman-iw ad yili ccek, ulukan deg yiwen ccna, belli ad ruḥeɣ ad t-cnuɣ, mbeɛd ad qqimeɣ. Annect-agi yettili. Qqaren-iyi-d, même yiwwas yenna-yi-d yiwen, yenna-d tettruḥuḍ-d, on dirait une mécanique, on dirait un robot. Ad d-taseḍ, ad tecnuḍ, yenna-d acḥal i d-yeɛjeb lḥal ma ad d-tɣelṭeḍ. Yenna-d tettuɣaleḍ, tu deviens humain. Ah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. C'est une machine. Donc, nekkini xeddmeɣ lmeǧhud-iw i wakken ur d-ittili ara même leɣlaḍ-nni deg wawal, ur zmir ad d-yili. Meɛni mačči d ayen. Tura, Meɛna, c'est pas un robot qui kenwi-nni. Je ne suis pas un robot. Exactement. L'erreur est humaine. Il y a l'humain. Oui. Il y a l'humain. Alors, c'est le 26 novembre à Accor Arena. C'est un samedi. Ur nessin ara l'Accor Arena, Ɛumar? Hat, voilà, c'est la confusion. Anciennement, c'est le Bercy, voilà. Alors, tura qqaren-as Paris-Bercy, hein. Paris-Bercy. C'est d tazeqqa tameqqrant dagi, mačči kan di Fransa ou en Europe. Yeshel maḍi bac ad truḥ. Voilà, c'est porte de Bercy, d ayen isehlen. Déjà, ma teṭṭfeḍ le périph', tettban-d annect-ilat. Exactement, ouais. Aṭas n ccnayen dagi n Iṛumiyen i yeɣran dinna, Johnny Hallyday, les plus grands, voilà. Yani, d-nenna zgelli mi nebda tadwilt, tenna-d c'est une salle internationale, mačči kan, Déjà, sincèrement, merde, ṣṣeḥ, déjà d aṭas. Ɛla xaṭer, en fait, non seulement il y a les artistes. Ṣṣeḥ, exactement, ouais. Sincèrement, yella winna, tella, amek ad d-tiniḍ, tella la confiance yellan gar la production yakk d l'arena. Parce qu'en fait, il y a de ça, c'est que ayen i yuɛren di l'arena, c'est, il y a des artistes déjà de prévus, programmés, aṭas i yellan. En même temps, il y a le sportif, ayen d-ikecmen, il y a le tennis, il y a le, aṭas n leḥwayeǧ i yettilin dinna. Donc, d ṣṣeḥ, c'est un peu délicat, et surtout, voilà, c'est surtout avec ayen yeɛnan daɣen le confinement-nni, c'est qu'il y a beaucoup de reports i yellan. C'est-à-dire que programme akk, wa yettawi amḍiq n wayeḍ. Mais nekkni, sincèrement, voilà, on a de bons rapports yid-sen. I daɣen akin l'expérience de 1, 2, 3 Kabylie avec Lounis yakk d Yidir Flas, Rebbi akked Ɛlawa. Wagini, ça a laissé des traces et ça a marqué même l'équipe de Bercy, quoi, enfin, de l'Arena. De l'Arena. Voilà, il reste des places, mazal imukan, Omar, comment on fait pour... Bah, c'est simple, hein, soit c'est sur le site de l'Arena, soit les Fnac, Carrefour, Auchan, Leclerc, anda akk uɣen tannumi yimdanen, tura ẓran anda i ten-id-ttaɣen, c'est surtout internet. Voilà, imeḍqan ara leḥḥun, ɛejlet kan, ur ttraǧut ara, neqqar, ma ifut-iken lawan, neɣ après ad nettu, neqqar ulac imeḍqan, neɣ ayɣer ur kcimeɣ ara, neɣ lḥaǧa. Di tura, mazal di taswiɛt n liser, di tura, wit imeḍqan-nwen, tazeqqa meqqret, voilà, on est, Tella la billetterie sur place, neɣ xaṭi? Win ad iruḥen ad yaɣ directement dinna. Franchement, c'est déconseillé, parce que izmer ad tili, mais ad tili ahat au noir. Alors, c'est, ayɣer? Ma kamel Zénith, asmi nxeddem les 50 ans, ttrun lɣaci, xellṣen 100, 150 euros de, ixellṣen, ula t-id-yaɣ 35 euros di lweqt liser. Il vaut mieux bnadem ad t-id-yawi kan, wala après dinna, parce que, bon, là, ayen yeɛnan le marché noir, ur s-nezmir, mačči d nekkni, llan igad i yettaɣen 20, 50, 100, après ad yaweḍ le jour même, s yettɛawad lbiɛ. Wagi mačči d nekkni. Alors, le 26,